Sveitarfélögin hafa sloppið vel með kostnað við samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins að mati innviðaráðherra. Hann segir tímabært að endurmeta stöðuna en segir forsendur verkefnisins ekki brostnar. Viðskiptaráðherra segir þörf á víðtækum aðgerðum fyrir heimilin takist ekki að vinna bug á verðbólgu. Miklu getur munað á vöxtum og gjöldum milli lánastofnana fyrir þau sem hyggja á endurfjármögnun húsnæðislána. Mörg dæmi eru að danskar konur fari til Svíþjóðar og láti rjúfa þungun þar sem löggjöfin rýmri. Danska þingið ræðir á næstunni hvort leyfa í þungunarrof til loka 18. viku meðgöngu í stað 12. Það skýtur skökku við að ekki sé tekið meira tillit til andlegs ofbeldis eða dæmtir í heimilisofbeldismálum segir framkvæmdastýra kvennaathvarfsins. Ofbeldi geti valdið langvinnri áfallastreitu. Austfirðingar hafa eignast nýtt menningarhús því frystihúsin á Breiðdalsvík var breytt í tónleikastað með öllu tilheyrandi. Fyrstu tónleikarnir af mörgum í vetur verða haldnir næstu helgi. Komið sæl. Samgöngu sáttmáli höfuðborgarsvæðisins hefði aldrei geta gengið upp meðan við upphaflegar forsendur segir innviðaráðherra. Sveitarfélögin hafi sloppið vel með kostnaðinn. Hann setur spurningamerki við utanumhald verkefnisins en segir forsendur þess ekki brostnar. Sigurður Ingi Jóhannsson innviðaráðherra segir að samgöngu sáttmáli höfuðborgarsvæðisins hafi verið afar metnaðarfullur þegar hann var lagður fram árið 2019 en ljóst að aldrei hefði verið hægt að ráðast í allar framkvæmdirnar. Og að það yrði nauðsynlegt að uppfæra á einhverjum tímapunkti bæði framkvæmda tíman sem og fjárhagsramman og það er bara verið að vinna í því. Já, kostnaði við samgönguframkvæmdir á höfuðborgarsvæðinu hefur hækkað og að mati ráðherra þarf að endurskoða hvernig hann skiptist á milli ríkis og sveitarfélaga. Þýr það þá að sveitarfélagin taki á sig meiri kostnað af samgöngu sáttmáli höfuðborgarsvæðisins? Það liggur auðvitað fyrir að semst upphaflega þá fóru þau nokkuð létt út úr þessum kostnaðarlega og ríkið með langstærsta hlutann. Það er allavega eðlilegt þegar við förum að fjallum í framhaldinu. Að ef að ríkið er að taka á sig meira, hvort að sveitarfélögin ætti þá ekki gera það líka. Ráðherra gerir líka athugasemdir við utanumhald verkefnisins. Ríkið setti á laggirnar sérstakt fyrirtæki sem heitir Betri samgöngur og er stjórnað, þar leiðandi af þeim, til að fara með þetta verkefni. Og það er auðvitað alveg spurning hvort að það hafi gengið nægilega vel eftir, einfaldlega á þessum tíma. Og eina af þeim spurningu sem við þurfum að svara. Áttu við mjög að segja það sé spurning hvort það ekki gengið nægilega vel eftir? Já, ég heyri gagnrýn á að hlutirnir hafi gengið hægt. Ég heyri gagnrýn á að það sé óvissa hvernig eigi að standa að hlutum. Og ég heyri gagnrýn forgangsröðun. Allt þetta eru verkefni sem að Betri samgöngur áttu sinna. Fjármálaráðherra hefur ítrekað sagt að forsendur séu brostnar fyrir samgöngu sáttmála höfuðborgarsvæðisins. Innviðaráðherra tekur ekki undir það. Ég myndi segja að það séu að sjálfsögðu engar forsendur brostnar korki fyrir samgöngusáttmálanum nýja öðrum framkvæmdum á Íslandi. Viðskiptaráðherra segir að ef ekki tekist að ná tökum á verðbólgunni verði að fara í umfangsmiklar efnahagsaðgerðir til aðstoðar heimilum. Þriðjungur húsnæðislána er á föstum óverðtryggðum vöxtum. Framundan er snjóhengja þar sem stærstur hluti lánanna losnar á næsta og þar næsta ári sem þýðir snarhækkaða greiðslubyrði. Þess vegna mælti Seðlabankinn með því á dögunum að fólk fara að huga því hvaða kostir stæðu til boða þegar það er að kæmi, svo það fengi ekki snarhækkaða greiðslubyrði í andlitið. Þingmaður Flokks fólksins furða sig á þessum skilaboðum. Það er ekki heil brú í því að hækka vexti og hvetja svo alla í það að fara yfir í verðtryggð lán, vegna þess að þá virkar það ekki. Viðskiptaráðherra sagði ríkisstjórnin leggja allt kapp á að vinna bug á verðbólgunni áður en lánin renna út. Gerist það ekki, þá þarf að ráðast í umfangsmiklar efnahagsaðgerðir til þess að aðstoða þau heimili sem lenda í þessu verðbólguskoti. Formaður Viðreisnar gagnrýndi efnahagsstjórnina út frá gjaldeyrismálunum. Hún sagði ríkisstjórnina sífellt hugað brunavörnum að meðan allt logar en aldrei sé tala þann brennuvarg sem íslenska krónan er. Ráðherra vill hins vegar ekki kenna króninum. Og endanum er það alltaf heimilin í landinu og litlu og meðalstóru fyrirtækin sem að þurfa að borga brúsan af þeim herkostnaði sem að fylgir íslensku króninni.
En þetta er ekki herkostnaður vegna krónunar. Ástæðan fyrir því að vextir eru hærri á Íslandi meðal annars vegna þess að hagvöxtur meiri á Íslandi. Og meira þessu tengt, því sífellt fleiri kjósa endurfjármagna fasteignalán með verðtryggðum lánum, en það greiðslubyrði þeirra lægri. Þvert á það sem áður var þegar vexti Seðlabankans og þar með lánastofnana voru hvað lægstir. Ýmsir kostir í boði sem getur borga sig að kanna áður en húsnæðislán eru endurfjármögnuð. Fyrst ber að nefna verðtryggð lán með föstum vöxtum. Þar eru lægstu vextirnir, samkvæmt vefsíðunni Örbjörgu, 2,7%. Hæstu vextirnir sem bjóðast í þessum flokki eru 3,95%. Einnig hægt að taka verðtryggt lán með breytilegum vöxtum. Lægstu vextirnir þar eru núna 2,25% en þeir hæstu 3,3%. Einfaldur samanburður á tölum gefur þessar niðurstöður. Hafa ber í huga að ýmsar aðrar breytur koma til skoðunar. Hámarkslán eru mishá og þá eru veð hlutfall ekki eins hjá öllum lánveitendum. Lífeyrissjóðir gera að skilyrði að lántaki hafi greitt í sjóðin eða sé virkur greiðandi þegar lán tekið. Viðskiptabankarnir þrír eru ekki með slíkan áskilnað. Þá ber að hafa í huga að í sumum tilfellum uppgreiðslugjald á lánum. Það getur verið umtalsverð upphæð ef lánsupphæð há. Svo má lokum nefna að lántökugjald mishátt þótt ekki muni þar háum fjárhæðum. Já, komið í sæl eins og kom fram í fréttinni hér á undan, þá getur borga sig að bera saman vexti og lánskjör áður en að farið er það að breyta lánum til dæmis úr verðtryggðum í verðtryggð. En eitt að sjá prósentutölur á skjánum og annað að heyra kannski raunverulega tölur. En viðmælandi minn hann reiknaði út í dag hvað hægt að spara ef manni tekst að lækka vextina, kannski 1% og hvað kom út úr þeim útreikningi? Já, með við 40 miljónar krónar lán til 25 ára, þá hægt að spara sér 400.000 krónur það bil í heildagreiðslur og það rúmlega 30.000 krónur á mánuði. Og það í rauninni bara með því að fylgjast með og bera saman vextina? Já, akkurat, tryggja sér hægstæðustu vextina sem til eru. Og hvar leita maður helst upplýsninga á það og hvar kannski auðvitaðst að bera þá saman? Ég veit að því hjá Örbjörgu því haldið úti þessa háttar síðu. Já, akkurat. Á örbjörg.is þá hægt að fara inn á samanburðarsíðu fyrir húsnæðislán. Það hægt að fá yfirlit yfir alla lánakosti, þar með talið hjá lífeyrissjóðum. Og svo fyrir áskrifendur þá bjóðum við upp á húsnæðislánareiknivél þar sem fólk getur stungið inn sínum forsendum og komist að því hvar lægsta heildagreiðsla og hvar lægsta afborgun. Heldur allir átti sig á því að þeir eigi réttindi í lífeyrissjóðum næg til þess að sækja lán? Já, mögulega ekki, en það hægt að kanna það auðvitað með því að fara í lífeyrisskáttina. Maður getur skráð sig inn í hvaða lífeyrissjóð sem og kannað hvar maður hefur greitt og það eru ýmislegar reglur sem þetta hjá lífeyrissjóðum. Það jafnvel hægt að vera bara búin að greiða einu sinni og þá er maður búin að tryggja sér réttindi til lántöku. Verðið þið vörfið miklar breytingar á vöxtum eða það eingöngu í kringum stýrivaxtabreytingar? Það svona helst í kringum stýrivaxtabreytingar. Það var ná undanförnum árum síðan við höfum farið í loftið og fylgst með þessu. Gæti það bent til þess að skorti samkeppni? Það ná erfitt að segja, en með hvernig gróskan hefur verið í kringum sparnaðarreikninga, þá gætum við mögulega verið að fara að sjá eitthvað svo leið slíkt. Takk fyrir það og við látum þessu lokið. Takk fyrir það, Benedikt Sigurðsson. Og við ætlum að fara núna til útlanda. 125 fórust í sprengingu í olíugeymslu í Nagorno-Karabakh í gær. Armensk stjórnvöld segja að hátt í 30.000 hafi flúið þangað frá héraðinu síðustu sólarhringa eftir árásir aserska hersins. Svo, út og hvita, fyrir við þið. Þrjóhjóttagði оставил. Там свиньи были, там кури были, все были, все, все. Af þeim þúsundum sem hafa flúið heimili sín síðustu sólarhringa hafa mörg sömu sögu að segja og Vladik. Нельзяли всё осталось их теперь их не наше удобство, наши богатства. 125 hið minnsta fórust í sprengingu í olíugeymslu í gær, þar sem fjöldi fólks var að sækja eldsneyti til að geta lagt á flótta. Fjöldi til viðbótar særðist enn óljós hvað olli sprengingunni.
Það virðist það að verið samheldni í loftinu og fundi forseta Azerbaijan og Tyrklands í gær, enda þjóðirnar mikil bandalagsríki. Forseti Asera ítrekaði að allir íbúar Nagorno-Karabakh séu aserskir ríkisborgarar, sama hver upprunni þeirra sé. Onların təhlükəsizliyi, güvənliyi, hüquqları Azərbaycan dövləti tərəfindən təmin ediləcəkdir. Son zəfərlə birlikdə bölgədə kapsamlı bir normalləşmə üçün yeni fırsat pəncərələri açılmışdır. Erdogan segist vænta þess að armennar taki í sáttarhönd Asera. Nagorno-Karabakh hefur áratugum saman verið bitbein Armeníu og Azerbaijan. Í dag áttu hátt settir diplomatar beggja ríkja sáttafundi í Brussel, ekki hafa borist fregnir af niðurstöðu fundarins. Framkvæmdastýra kvennaathvarfsins segir það skjóta skökku við að ekki sé tekið meira tillit til andlegs ofbeldis þegar dæmt í heimilisofbeldismálum. Þolendur glími við afleiðingar ofbeldisins, kvíða og áfallastreitu lengi eftir að sambandi við geranda líkur. Í Kastljósi í gær lýsti ung kona afleiðingum heimilisofbeldi sem hún mátti þola af hendi sambýlismanns og barnsföður árum saman. Hún sagði ofbeldið enn hafa mikil áhrif á sig þó að hún hafi slitið sambandi við manninn. Hún hafi týnt sjálfri sér í sambandinu. Það svona þessi svona litlu rötu sem að pælir ekkit í rauninni. En, já. Styrir henni bara að læra henni að vera manneskja aftur. Framkvæmdastýra kvennaathvarfsins segir þetta skólabókadæmi ofbeldislýsingar kvenna sem leitað hafa í athvarfið. Hún lýsir mjög vel í þessu viðtali, þessu andlega ofbeldi og þessum ofbeldisring sem svo ofbáslega erfitt að slíta sig út úr og sem gerist í rauninni ekki fyrir en að aðrir verða fyrir ofbeldinu og aðrir verða vitna á ofbeldinu. Og það þetta típiska andlega ofbeldi sem undirliggjandi sem við erum náttúrulega að sjá að alltaf til staðar. Ef það líkamlegt ofbeldi þá andlegt ofbeldi. Þrátt fyrir að þolendur slíti sambandi við gerendur sé ofbeldið alltumliggjandi í lífi þeirra. Bæði það enn við líði í gegnum samfélagsmiðla, í gegnum börnin og annað, en eins það bara til staðar í lífi þeirra fyrir þú hristir það ekki að þér svo auðvitað. Linda segir stöðu þolenda í dómskerfinu erfiða, þar sem áherslan þar sé á líkamlegt ofbeldi. Það skýtur svolítið skökku við að við séum enn að tala alltaf líkamlega ofbeldið í öllum dómum og öllum ummælum og annað, þá meðan við vitum að það hið andlega ofbeldi sem að svo hræðilegt og getur haft svo alvarlegar afleiðingar og áframhaldandi afleiðingar. Og nú hafa rannsóknir sýnt að líkamlega og andlegar afleiðingar á konur sem hafa búið við slíkt og það þá til dæmis geðrænir kvillarinn svo þunglindi og kvíði og áfallastreita sem að það eiga við áfram út lífið. Það sameiginlegt verkefni allra að markmiðum í loftslagsmálum sé náð og Ísland ekki fallið á tíma. Þetta segir umhverfisráðherra sem í dag kynnti tillögur fyrir gerð landsáætlunar aðlögun að loftslagsbreytingum. Loftslagsþolið Ísland sem inniheldur tillögu fyrir gerð landsáætlunar aðlögun að loftslagsbreytingum var kynnt í dag. 300 manns komu að vinnunni í 13 vinnustofum og hafa skilað af sér 93 aðgerðum. Það meðal annars lagt til að setja á stað 4 forgangsaðgerðir að skilgreina landsáætlun aðlögun að loftslagsbreytingum í reglugerð og að skipa stýrinefnd til 3 ára sem skili þingsályktunartillögu og fyrstu aðgerðaáætlun haustið 2024. Mér fannst standa mjög mikið upp í öllum þessum vinnustofum og samtali við samfélagið að það þarf að koma á fót einhvers konar loftlagsatlas þar sem við erum að horfa á framtíðasviðsmyndir með gögnum frá Íslandi þar sem við erum búin að endurreikna þau gögn sem koma frá milliríkjanefnd Sameinuðu þjóðanna. Umhverfisráðherra sagði á kynningarfundi skýrslunar í dag og hún markaði tímamót. Í henni væri að finna bestu mögulegu upplýsingar mikilvægt þjóðaröryggismál. Já, það sem við vitum það að við erum að sjá breytingar í veðurfari og það hefur áhrif á okkur. Þetta mismunandi áhrif eftir heimshlutum. En það sem að við erum að gera, að við erum að miðla upplýsingum, skipuleggja okkur þannig, að allir aðilar, sérstaklega þeir sem eru að skipuleggja innviði til langra framtíðar, séu með allra bestu upplýsingar. Stýrihópur ráðherra tekur nú við boltanum og nýtir samantektina við mótun tillögu. Nýverðu tilkynntu Svíar og Bretar að þeir myndu seinka markmiðum sínum í loftslagsmálum og umhverfisráðherra segir það undir okkur komið hvort við náum markmiðum í loftslagsmálum. Ísland að falla á tíma að þínu mati?
Við erum ekkert fallin á tíma, en ég hef alltaf sagt að þetta er stórt verkefni, þetta er stór brekka. Flestir öfund okkur af þeirri stöðu sem við erum í, en það er ekki nóg. Og þetta er ekki verkefni eins ráðherra einnar ríkisstjórnar eða með þessi ekki bara þingsins. Þetta eru verkefni allra. Danska þingið ákveður á næstunni hvort rýmka eigi lög þungunarrof. Þar það heimilt til loka 12 viku meðgöngum. Dönsk kona sem fór til Svíþjóðar til að láta rjúfa þungun segist heldur vilja hafa átt þess kost að fara á danskan spítala. Óháð nefndinan dönsku siðfræðistofnunarinnar birti í morgun uppfært álit þungunarrof. Meirihluti nefndarinnar 9 af 17 leggur til að það verði heimilt til loka 18. viku. Fjórir vilja að þungunarrof verði leyft til loka 15. viku og fjórir vilja að það haldist óbreytt. De vigtigste argumenter det at kvinden selv får mulighed for at træffe den beslutning om hun vil foretage en abort helt frem til 18. uge, at hun får god tid til að foretage sin overvejelser. Stjórnarflokkarnir þrír segjast opnir fyrir því að breyta lögunum og hyggjast taka málið upp á þingi. Þar ekki full samstaða málið. Og det for mig at se primært et sundhedsfagligt spørgsmål. Jeg synes jo det naturligt at det så ligger ved uge 22, fordi man får en misdannelsesscanning i uge 20. Den skal man have muligheden for at reagere på. Her der sætter vi en grænse, der hedder 3 måneder. Det er altså ret lang tid. Der har man nået at finde ud af, at man er gravid, og har nået at have god tid også til at tænke over, om man ønsker det her barn. Derudover, hvis barnet eksempelvis er svært misdannet, så får man også godkendt en senabort. Så systemet er fuldstændig fint, som det er nu. Af Norðurlöndunum Ísland med frjálslyndustu löggjöfina. 2019 var þungunarrof heimilt fram til loka 22. viku. Í Svíþjóð það 18 vikur, Danmörk, Finnland og Noregur miða við 12 vikur. Jeg var ikke parat til at blive mor. Jeg var i et dårligt forhold, psykisk voldeligt forhold og med en misbruger, så jeg skulle ikke være mor. Kaja Jensen ein af mörgum sem hafa farið til Svíþjóðar til að komast í þungunarrof. Hún var 21 árs og komin 13 vikur á leið. Jeg har ikke fortrudt aborten. Omstændighederne vil jeg gerne have været for uden, så ville til hver en tid vælge et dansk sygehus, hvis jeg fik valgmuligheden. Men der var nogen, der ligesom havde truffet et valg for mig på det tidspunkt, men den mulighed skulle jeg bare ikke have. Pólskur þingmaður sem hefur sótt í Íslandi vikunni segir líklegt að atkvæði tapist í næstu kosningum. Nýjar reglur gera Pólverjum sem búa erlendis erfitt fyrir að kjósa. Kosningar í Póllandi verða haldnar 15. október. 21 milljón Pólverja búa erlendis og 300.000 þeirra kusu í síðustu þingkosningum árið 2019. Þá hefur stjórnarflokkurinn lög og réttlæti tapað kosningum í kjördæmum utan Póllands og sama sagan endurtók sig í forsetakosningum þegar núverandi forseti Andrzej Duda tapaði utanlands og tæp 74% kusu andstæðing hans Rafał Trzaskowski. Kosningareglur hafa breyst nýlega og þær breytingar geta leitt til þess að Pólverjum sem búa erlendis gæti reynst erfitt að nýta kosningarétt sinn. Rządzący zdecydowali po pierwsze o tym, żeby nie było głosowania korespondencyjnego, a to dla Polonii jest jak gdyby podstawowe, ponieważ te punkty wyborcze są dużo bardziej oddalone od wyborców niż w Polsce. Niewytłumaczalne jest, dlaczego w Polsce gdzie łatwiej jest głosować. Jest głosowanie korespondencyjne, natomiast poza granicami tego nie ma. I öðru lagi hafa kjörstaðir aðeins einn sólarhring til að skila úrslitum og allir sem að talningu koma þurfa að sjá atkvæðaseðla. Auk þess búið að bæta við þjóðaratkvæðagreyslu með 4 spurningum. En hefur ekki verið ákveðið hvaða atkvæða þarf að telja fyrst. Þá bætast öll atkvæði frá útlöndum við kjördæmi höfuðborgarinnar. Alexander segist óttast að sum atkvæði einfaldlega tapist. A jakie znaczenie w wyborach, tych wyborach mają głosy Polonii? One mają, jeżeli chodzi o ten centralny okręg warszawski, olbrzymie. Jeżeli powiemy, że to jest około 300-400 tysięcy, to jest olbrzymia liczba, to w Warszawie jest mniej więcej 1/3. To może w ogóle zmienić obraz tych wyborów. Í gamla frystihúsinu á Breiðdalsvík hefur verið útbúin fullkominn tónleikastaður með öllu tilheyrandi. Eigandi hússins ætlar að reka þar viðburðahús með þéttri dagskrá og koma Breiðdalsvík á menningarkortið.
Hluti Frystihússins á Breiðdalsvík fekk nýtt hlutverk fyrir nokkrum árum þegar þar var útbúinn samkomusalur. Tíma var salurinn orðin að bílasafni en því lokið. Við hittum á Elís Pétur, nýjan eiganda hússins, sem hefur fjárfest í tónleikarsviði, ljósabúnaði, hljóðkerfi og öllu sem til þarf, svo tónlistamenn og hljómsveitir, geti skemmt í þessu nýjasta tónleikahúsi landsins. Þegar Havari var hérna á Karlstöðum, þá var rosalega flott tónleikaplan þar alltaf á sumrin og bara eiginlega allt árið, sko. Og mér hefur fundist það vanta svolítið núna hérna á Suðurfirði Austfjörða að það væri sé meira í gangi. Þess vegna erum við nú að þessu. Þegar hafa þekktir listamenn boðað komu sína, Bjartmar og Bergrisarnir ríða á vaðið á laugardaginn og Ásgeir Trausti og fleiri fylgja í kjölfarið. Markmiðið að fjölga menningar viðburðum og laða fólk til Breiðdalsvíkur að skemmta sér. Já, hlusta á tónlist og margt fleira. Við höfum alveg hugleitt það hvort við eigum að reyna að koma upp bíó í hérna líka sem væri hægt að hafa þá opið til þess að þrisvar í mánuði. Og já, við erum nú eru bara menningatengda starfsemi sem að þessi salur einstaklega skemmtilegur til þess og okkur langar bara að hérna, koma líf í húsið og meira líf í plásið. En það ekki nóg að kaupa græjur, það þarf að koma staðnum á kortið. Og Jakob Smári, bassaleikari, var ráðinn viðburðastjóri Frystihússins á Breiðdalsvík. Sko, íslenski tónlistamenn eru nú yfirleitt mjög viljur að fara út á land og spila fyrir fólk. Þannig að hérna... Og ég hef búin að heyra í fjölmörgum og bara fengið góðar undirtektir. Sumir finnst það alltaf svolítið langt, en það sem ég ætla að gera að vera bara góðu gestgjafi, hugsa vel menn, svo bara vona íbúða Fjarðabyggðar sem duglegir að mæta hana, þeir fáu líka laun. Já, Baldvin, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Já, við ætlum að skoða stöðu bænda á Íslandi, en greinin afar skuldsett svo að vaxtahækkanir síðustu mánuði að fara illa í landbúnaðinn, eins og neyndar fleiri. Við ætlum að ræða við bændur stöðuna á þeirra búum og fáum svo til okkar framkvæmdastjóra bændasamtaka Íslands til að skoða rekstrar umhverfið og framtíðina í íslenskum landbúnaði. Svo ætlum að bregða okkur í leikhús og kynnast verkinu með Guði í vasanum eftir Maríu Reyndal. Takk fyrir þetta, Baldvin Þór Bergsson. Við ætlum hins vegar núna að líta til veðurs. Það dregur úr vindi og úrkomi í nótt norðvestan 10-15 metra norðvestan til seinnipartinn á morgun, annars hægari vindur. Það verður víða væta með köflum og hiti 5-13 stig, hlýjast sunnanlands. En Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Íslenska kvennalandsliðið í fótbolta tapaði stórt gegn Þýskalandi í þjóðadeild kvenna í kvöld. Fyrirliði landsliðsins Glódís Perla Viggósdóttir viðurkenndi að Þjóðverjar voru betri aðilinn á heimavelli. Mér finnst eiginlega eftir að þær skora fyrsta markið þá þetta svolítið bara one way street. Og Hörður Björgvin Magnússon, landsliðsmaður í fótbolta, með slitið krossband og spilar ekki meira á árinu. Þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans áður við kveðjum ykkur. Sveitarfélögin hafa sloppið vel með kostnað við samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins að mati innviðaráðherra. Hann segir tímabært að endurmeta stöðuna en segir forsendur verkefnisins ekki brosnar. Viðskiptaráðherra segir þörf á víðtækum aðgerðum fyrir heimilin takist ekki að vinna bug á verðbólgu. Miklu getur munað á vöxtum og gjöldum milli lánastofnana fyrir þau sem hyggja á endur fjármögnun húsnæðislána. Mörg dæmi að danskar konur fari til Svíþjóðar og láti rjúfa þungun, þar sem löggjöfin rýmri. Danska þingið ræðir á næstunni, hvort leyfa í þungunarrof til loka 18. viku meðgöngu í stað 12. Austfirðingar hafa eignast nýtt menningarhús í Frystihúsinu á Breiðdalsvík var breytt í tónleikastað með öllu tilheyrandi. Fyrstu tónleikarnir af mörgum í vetur verða haldnir næstu helgi. Þessum sem tíma að ljúka að það komið að íþróttum veðri og svo er það Kastljós. Það eru næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að setja gott að sinni. Verið sæl.